my toys. There is a ball. There is one ball. มีบอลหนึ่งลูกเราใช้ there is เมื่อต้องการบอกว่ามีสิ่งของจำนวนหนึ่ง They are two balls มีบอลสองลูกเราใช้ they are เพื่อบอกว่าสิ่งของนั้นมีจำนวนสองขึ้นไป There is a kite. There are 5 kites. There is a bike. There are 2 bikes. There is a robot. There are 3 robots. There is a doll. There are 2 dolls. There is a toy car. There are 5 toy cars. There is a toy train. There are 3 toy trains. Now practice look and say ให้เด็กๆดูภาพแล้วพูดนะคะ See you again. Goodbye.